Kiro-kiro barapo persen? Agak 80%. 80%. Ndak bisa 80%. Bulek jadi 100. 100, yo. 100. Kendala ciek. Iko. Ah, iyo. Itu kendala tu. Duduak ambo isuak, SK PNS manimo sanak. Dah dalam tangan. Aman. Aman, kalau itu aman. Bisa ambo berarti. Ah, itu. Jadi, kini, ayo imbau masyarakat tu. Visi misi kan lah basopek tu. Ha? Aman, aman. Dibulekan suaro ko. Tenang. Hah? Dah kenal dia awak. Itu. Jadi, isuak sanak, nah, awak agiah suaro 100%. 100%. 100%. Ah, itu nan paralu. 100%. Sapakek? Sapakek.